Das will ich Jesus weihen, all mein Herz zu ihm sich neigt, all mein sünd'ger, stolzer Wille sich dem Herrn gehorsam beugt. Alles will ich, ja, alles will ich, alles will ich weihen, ja, alles, dir, mein Herr, mein Gott, mein Heiland, will ich alles weihen. Alles will ich Jesus weihen, halte alle Welt für Spreu. Doch was ich dem Heiland schenke, gibt er mir verklärt und neu. Alles will ich, alles will ich, alles will ich sein, ja alles. Dir, mein Herr, mein Gott, mein Heiland, will ich alles weihen. Alles will ich Jesus weihen, meines Geistes beste Kraft. All mein Denken, all mein Streben, alles, was mein Tagwerk schafft. Alles will ich, alles will ich, alles will ich weihen, ja, alles. Dir, mein Herr, mein Gott, mein Heiland, will ich alles weihen. Zünde an mein Feuer, hell im Herzen mir, hell mög es brennen, lieber Heiland dir. Was ich bin und habe, soll dein eigen sein, in deine Hände schließe fest mich ein. Quelle des Lebens und der Freude Quell, du machst das Dunkel meiner Seele hell. Du hörst mein Beten, hilfst aus aller Not, Jesus mein Heiland, mein Herr und Gott. Wollest mich bewahren, wenn der Satan droht, du bist der Retter, Herr von Sünd und Tod. In der Welt Nacht dunkel, leuchte mir als Stern, Herr, bleibe bei mir, sei mir niemals fern. Quelle des Lebens und der Freude Quell, du machst das Dunkel meiner Seele hell. Du hörst mein Beten, hilfst aus aller Not, Jesus mein Heiland, mein Herr und Gott. Bald wird uns leuchten Gottes ewiges Licht, freue dich Seele und verzage nicht. Lass die Klagen schweigen, wenn das Sieger schallt, fröhlichen Glaubens, unser Herr kommt bald. Quelle des Lebens und der Freude Quell, du machst das Dunkel meiner Seele hell. Du hörst mein Beten, hilfst aus aller Not, Jesus mein Heiland, mein Herr und Gott. Liebe Geschwister im Herrn, Baganange ni banaze musengwa zur heutigen besonderen Andacht aus Zürich olwaleero ni grüßen wir alle lwa sabbiiti eya sande tulamusa mwenamwena abali kuwulisa mu nsi yonayona mu liina ery'omuwendo erya musengwa waffe Yesu Kristo. trotz der anhaltenden Ng'otweireku Seuche hat Gott dafür sorgt obulwaire buno Katonda alabiriire in Zeit nti ife mu kiseera kino eky'obubi versorgt werden. tulabirirwa n'emmere y'omwoyo. Die des Herrn ist Omukono gwa musengwa gukaali waigulu wa byona byona era den Sieg behalten. Ebyanda n'ebyenda guja kukubeera irala ghaigulu. Ekigambo eky'omusalaba n'amaani ga Katonda ye tuli. Musengwa waife yawangula okufa emagombe era n'abalabe. Tutaayo okuweereza kuno mu mikono gya Musengwa era tumusaba era olw'omukisa gye egibaagho emirembe gyongyona. Twebaza Musengwa n'emitima gyaife gyongyona olw'ebintu ebyatughaire n'ekigambo ekyasuubiza. Obubaka bwene obulongoofu obwo bwa Katonda busobola okuwulirwa mu nsi yona. Musengwa Katonda n'okutuusa olwaleero alabirire buli kintu era ajja kweyongera okukola kino. Kisa kya nkula kyekyo nti okwikiriza kwaife kwateebwa irala mu kigambo kya Katonda n'ebisuubizo byakyo byonabyona. Olw'ekisa tuli basika ba Katonda era abaasikira aghalala ni Yesu Kurisito. Musengwa atuwe fenafena okusigala nga tuli bagezi nga tuguminkiriza tusobole okufuna obumanirivu obw'ebisuubizo. Musengwa ayongere okwikiriza kwaife olwaleero era niife tumugondere era mazima irala. Yesu Kurisito mangu atusembereire olwaleero n'Omwoyo Omutukuvu aidi buli omu ku ife kyayenda era aja kwidha ye tuli fenafena. Era mazima irala kighandikiibwa nti oyo ayeta eriina lya Musengwa alirokoka. Ekigambo kya Katonda kijja kutuukira olwaleero mu nsi yonona era tijja kwirayo busa bw'oba nga omaliriire kweyeta eriina lye. Emikisa gy'oyo omuyinza ebintu byonbyona gibe ku ife fenafena. Nga tukali kusaba, nandyenze okusoma ekigambo ky'enandula okuva mu byawandiikibwa. Okuva mu Timotheo ekyokubiri essuula eyokuna, nsoma obuniriri obusooka obutaano. Timotheo ekyokubiri essuula eyokuna, akaniri akasooka. Nkusikirira mu maiso ga Katonda ni Kurisito Yesu aja okusalira abalamu n'abafu omusango, era aja okwira okufuga nga kyabazinga. Koberanga abantu ekibono badeebe oba bakisiima oba tibakisiima, bainonole obanenie era obagumye obeegerese n'obuguminkiriza. Kuba ekiseera kiri kwidha abantu balekere okuwulira okwegeresa okw'amazima, aye olw'okwenda einho okuwulira ababeegeresa ebibanoona, balyagala abeegeresa aba buli nsambo. Balirekera okuwulirisa eby'amazima, beemalira mu kuwulirisa nfumo. Aye ighe banga mwetegefu buliidho, gumiranga okudaagadaaga, kolanga omulimo ogw'okukobera abantu amawulire amalungi ng'omugheereza wa Katonda. Agho ni nsoma akaniiko omusanvu n'akaniiko eikumi n'omusanvu. Nwaine bukalamu olutalo, embiro ndhimaliriiza, ngumiire ku kwikiriza. Era mperaano Katonda ambiikiire eyo obutuufu. Angumire eky'obufuzi Musengwa era omulamuzi omutuufu ky'alimpa ku lunaku lule. Taligha nze zenka, aye aligha abo bonabona abeesunga okwira kwe. Awo n'akana k'eikumi n'omusanvu. Aye Musengwa yali ninze era yampa amaani naakobera mu bwidhuvu ab'amawanga agandi ekibono kya Katonda. Baakiwulira olwo yamponia okunsalira ogw'okufa. Era Musengwa oyo aidha kumponia kiisi kibi kyonakyona, antuuse bukalamu mu bwakyabazinga bwe obw'omu igulu. Agheebwenga ekitiisa ebyanda n'ebyanda. Amiina. N'olwekyo, ekigambo kino eky'omuwendo era ekitukuvu, kisa kya nkula ki baganange ni baanaze, nti okuva irala ng'ensi ekaenda kuteebwagho, twalondebwa okubaagho mu kiseera kino ekisembayo, okuwulira obubaka buno, endhegeresa eno ey'amazima, ekigambo ky'amazima nga tukiwulira, nga tukiikiriza, nga tukisembeza, nga tusembeza twafuna obulamu obutakaagho. Awo kutiini, tusabire ghalala musobole okwemerera ku lw'ekyo. Lata ow'omu igulu ow'omuwendo, n'emitima egyebaza, tulingirire ghaigulu y'oli. Tukwebaza nti twayagaana ekisa mu maiso go, era okwenda kwo era n'obwesigwa bwo era n'ekisa kyo nga kiba n'ife buliidho. Ekigambo kyo eky'omuwendo era n'ekyo era kisigala eitaala mu bigere byaife, era kifuukira era kitukuvu mu ife. O, kisa kya nkola ki ekyo, nti tusobola okuba n'obutabuusabuusa buno, nti iwe nti oba mitima gyaife ng'ekigambo, twambe okulwana olutalo olulungi, awo ni tusobola okumaliriza embiro dho n'okuyambibwaku. Awo ni twakuuma okwikiriza okutuusa okwidha kwo okw'amangu okuli kwidha. Tukwebaza okuva ku ntobo y'emitima gyaife olw'eisuubi lino era n'obukakafu nti n'ife feenani ghaligho enkuufiira ey'obutuukirivu, kuba twenda okwiraku. Musengwa, baagho olwaleero buli wantu ekigambo kyo we kiri kuwulirwa era n'okwikirizibwa eky'ekiseera kino. Okukola kwo okw'amaani okw'obununuzi mu kanisa, mu buli maka, era ni buli maka, makanisa ag'aghaka, ne wali eri buli omu n'abantu bo abandi, olw'ekitiisa kyo era n'ekitiibwa kyo kiragibwe. W'enkabi okusingira irala oyo ni asitwire ekigambo kyo omwesigwa, olulimi lwe omukisa, agho ni mw'oja okwogerera n'ife, era omwizeemu amaani ng'omubiri. W'enkabi olwaleero ekigambo kyo mu ngeri ey'endhawulo, mu nnimi dhondhona, n'abantu boonaboona n'ebika, era okuva nti buli wantu abasembayo beetebwa. Tukwebaza nti oja kweyongera okuba n'ife. Oja kutukuuma okuva mu kulumbibwa okw'abalabe, era nti aghalala oja kututwala mu bwakyabazinga bwo obw'omu igulu. Erighe Katonda ghenka ow'amazima, Katonda omwiza ebintu byonabyona, oweebwa ekitiisa okubita mu butaghaagho bwonabwona. Mu liina lya Yesu, amiina. Zeena namusa mwenamwena mu ngeri esinga bulungi. Mazima irala tugaitibwa na buli omu era ni Musengwa. Era ekigambo ky'enandula. Mazima irala eri nze kigambo mazima kya ndawulo. Ebiseera bye bwida nja kukiidaku. Aye okusookera irala zeena ndi nandyenze okulamusa mwenamwena nga nongerayo okulamusa okuva mu baganda ffe kamaala, okuva mu maghanga kamaala, mazima irala abeegaise n'ife n'eri okulangirira okw'amazima. Era nga wetuwuliire buti okuva eri muganda ffe Bongardner, n'okwenda kwaife era n'okusaba nti abantu abangi aba Katonda mu bantu bonabona n'enimi n'amawanga bafune omukisa omwidhuvu ogwa Katonda. Buti ebigema ku kiseera kino, mu kiseera kye tutuuseemu, baganda bange ni baanaze, ku kino mazima era buliidho batukobera ku ebyo ebiri kubaagho, oba mu Isiraeli, oba mu byobufuzi, oba mu byenfuna, oba n'obulwaire bwa korona, n'ebyonabyona ebija ku ekyo. Mazima irala kitundu nga abantu kye batabangaku nakyo. Era waire n'amawulire, omunamawulire yakobye omuntu asobola okuba n'okutwalibwa nti kino omusango ogwe kino ekibiise ku ndhuba gutandiise. Era eri bonabona abakegaitibwaku ekigambo kino ekibiika ku ndhuba kiyinza okuba kiyaka, aye kigambo kya Luyonaani ekitegeeza okubiikula ku kintu. Era awo mu Bayibuli efe we bewandiikibwa nti okwolekebwa okwa Yesu Kristo, awo mu Bayibuli y'Oluyonaani ewandiikibwa kino ekigambo kino ekyo ekibiise ku ndhuba, okwolekebwa, okubiikulibwa. Ebiseera ebibise nabalagira irala ghano, nabalaga Musengwa Katonda mazima irala yabiikula buli kintu ekyabiikulwa ng'ali kukiraga. Era mazima twebaza irala ku lw'ekyo. Butiini nga tukobye kigema ku kiseera kino kyetunakuwazaku ekyo nti titukasobola okukuŋŋaana ghalala. Ekyo ekyetaagisa okutuuka olwaleero mazima irala kigumu okukikuuma. Aye Katonda ajja kutaagho ekisa ku ekyo. Era mazima irala twikiriza nti mu kaseera akampi kati buli kintu kijja kufuuka kya ndhawulo. Era osobola okufumintiriza wenkirowoozaaku nga 28 omwezi ogw'eikumi n'eibiri mwenamwena mwidi ekyo kyekitegeeza omuweereza ghange nkunganiza abantu bange bonabona be nakola nabo endagaano olw'ekiweebwayo. Era myaka 45, myaka 46 ifeene mu kifo kino nga tukuŋŋaana, nga tukuŋŋaanya abantu ba Katonda awo mu 1976 gaali maghanga 33 agakuŋŋaana mu kifo kino. Aye butiini ekiseera ni ekitundu ky'ekiseera ekindi kyatandika, ezira muntu yenena akeetaaga kabiri okwida. Era nandyenze okukikuba kino n'omutima gwange gwonagwona. Twebaza eri Katonda nti ye. Yaigula endhigi mu nsi yonayona, era nti obubaka obusembayo busoboire okutwalibwa mu buntu. Era ni ku kino twakyogereku wano, baganda bange ni bannaze. Muganda waife omwende Branham eyali omusaadha wa Katonda, obubaka obw'ekigambo obwamuweerwa mazima ddala mu bulamu bwe yabuulira mu mawanga 12 gonka ag'endawulo, mu mawanga 15 agandi yali agakyalira bukyali, yali mugenyi. Aye obubaka mu buntu tiyaleeta waire mu nsi ndala ey'ensi. Aye Katonda mu mazima irala mu kiseera ekituufu yali akulembera nga alungamya. Era butini bwenkozesa ekigambo ye yalabira byonabyona. Nzeni nga omuntu eyawulira era yabona omudulizi yali mu nkuŋŋaana dha muganda waife, nga mpulira, nga nfuna obumanirivu era nga ndi kubona era n'ebyo Musengwa yampa ekitundu butereevu mu kulangirira olw'ekisa kye. Era eri kino neebaza. Tyamusaba ekyo, tyategeeraku nti Musengwa asobola okwogera n'eiroboozi eriwulirikwa ng'ayogera era ng'ali kumpa ebiragiro, ng'agha eby'okukola. Kuno kwali kusalawo kwe. Emikuzi kamaala mwe nali nga aghalala ni muganda waife Branham, emikuzi 5 ekirabo Katonda kye yali amuwaire kyali kiragibwa mu nze era ni ku nze, nga kyafuukira era eky'amazima nti k'asobola okunkobera ebintu ebyali biri eri obuweereza, era nga neewuunia nti nzeni ti nina kibona kyonka mu kiseera k'asaba mu luniriri, aye zeena nabifuna mu bumanirivu mu buntu. Leka tukikobe mu kwegaita ku kino, okusingira ddala mu kulaga ekyo nti bangi bali kuwa eky'okuboneraku ku muganda waife Branham, aye ni nga beene tibafuna kiragiro kyonkyona okuva eri Katonda okubuulira ekigambo. N'olwekyo ebibuuzo kamaala n'okuvuunula kungi. Baganda bange ni baanaze, waliwo obumalirivu bwa mirundi ebiri butini bwenja okubakola mu bumpi ke mpa eky'okuboneraku. Muganda waife Baumgardner abeera ali kusoma ekigambo Musengwa emyaka kamaala egibise kye yayogera ninze mu kibuga Maseru. Kyange ekigambo ekisinga kuba kya mugaso yendi kyekifuuse ekiri mu Bayibuli. Timoseewo ekyokubiri essuula eyokuna. Tiryerabira olunaku luno munkyo era ni kwekyo n'ekyeigulo nga munkyo olwo lukali kutuuka. Omukuzi gwange ogwasooka bwe nabuuzibwa ku bibwatuka 7 nga bambuuza butereevu, nabuuzibwa bitegeeza ki era n'ebindi n'ebindi ku ekyo. Abo kenkoba obukobe ndeka mu idembe, nzira kyakukola ku ekyo. Ekyawandikiibwa tikiri eri okulangirirwa. Era ekyo tukisoma mazima kitabo ky'okwolekebwa. Otawandiika ebibwatuka 7 bye byogeire. Kino ni okuva irala mu mainama nali nakyo mu birowoozo. Awo ni waidha omuntu eryairiraku nga wowulira eiroboozi lyange, omuweereza wange, situka era osome Timotheo ekyokubiri, nja kwogera niiwe. Awo ni zeena naatandika akaniri akasooka okutuuka okutaano. Nafukamira wansi nga neebaza Musengwa nti yampaire ekisa, yasobola okumpa neekalirisa obutaja mu kintu kyonakyona, aye okubuulira ekigambo ekyawandiikibwa. Kusikirira mu maiso ga Katonda ni Musengwa Yesu Kristo, buuliranga ekigambo, oba bakideebe bakisiima oba tibakisiima, bainonole banenie beegerese, kuba ekiseera kiri kwidha lwe balirekera okuwulira endegeresa ey'amazima, aye nga beemaliire okuwulirisa abeegeresa enfumo. Awo ni Musengwa Katonda alabirira ekiragiro kye bagana ni banaze. Kino ni kyona kirina okwogerwa wano. Tikyali kwenda kwa mulanzi okufugibwaku amafuta okw'obutukuvu kwayika kwabo, era n'okulungamizibwa okw'Omwoyo Omutukuvu. Bo baalina atyo bw'ayogera Musengwa. Okusokerera yabonanga mu kwolekebwa, okwolekebwa baalinganakwo, era ni awo baabuulira ebyo Katonda bye yabalaga. Era mazima irala twebaza n'emitima gyaife gyonagyona nti mazima kighandikiibwa mu Malaki essuula y'okusatu akaniiko 7. Katonda ezira kya Amosi 3:7. Katonda abiikula ebyama bye eri abaweereza be abalanzi. Era eri ekyo nandyenze okusoma buti ekigambo mu mbaluwa ya Petero ey'okubiri essuula esooka. Embaluwa ya Petero ey'okubiri essuula esooka okutandika n'ekumi n'omusanvu. Ku olwo Katonda Lata lwe yamugha ekitiisa n'okusaakibwa. Ghaligho eiroboozi eryamwogeraku nga liva y'oyo ali n'ekitiisa ekitaloodheka. Nga likoba liti, Ono ni mutabani wange omugonzi aneesiimisa. Akaniiko 18. Twawulira eiroboozi eryo, era kino kinsanusa inho, kino kinsanusa inho. Twawulira eiroboozi eryo nga liva mu igulu, kuba twali naye ku lusozi olutukuvu. Fenafena twidi kino kiri Matayo 17 kani akasooka okutuuka ku 9. Awoni tweyongere tusome. Tuja nga tweyongeraku okukakasa ekibono ebibono abalanzi bye baakoba. Mubitengaku omwoyo, kuba biri ng'oti n'eitaala eryaka mu nzikiza okutuusa obwire lwe bulikya. Okusokerera n'okutuuka ghano. Baganda bange ni baanaze, ab'emikwano ab'omuwendo, era n'okutwalira ghalala eri imwe mwenamwena abaganda ife abaweereza. Ekiseera kiri ghano obutangaavu bwe buli kwawulibwa ku kizikiza, amazima okuva mu okwawulibwa n'obulimba, ghazira kwegaita kabiri kusobola kweyongerayo mu kulangirira eri abantu ba Katonda. Okubuulira okuva mu 1983 nadhiwulira olwaidho ni mu kyo leero ke ndiwulirisa. Nnaakoba ki ku ekyo, baganda bange ni baanhinaze? Eisomo lyali ekiseera ekyo eky'emyaka ana nga atambula mu idungu, era ebyavaamu baava ku ngira n'emitima gyaibwe. Emyaka 40 Ghali kulya maanu emyaka 40, engaito ndala, ngoye n'endala, emyaka 40. Nga bafuna obumanhirivu bwa Katonda mu buntu, okutuukira irala ku ekyo ekyali kisingagho n'ekyo ekyali kyetaagisa. Aye ani agho? Waidha ekiseera ekyo ekyali kirina okwogerwa kyayogerwa ku lusozi Nebo mu maiso g'abantu Abaisiraeli abaasala baingira mu nsi ensuubize. Nakibakoba ebiseera ebise einhuma katono nabakoba mu kiseera kyange ekimpi nga ndi mu Yorudani. Mazima naingira bwa mu takisi, naingira ni mu baasi, era naaja ku lusozi olwo Nebo. Ku lusozi olwo Nebo, amakanisa goonagoona ag'Abakurisitaayo gaagulagho amaduuka gaibwe nga galimu ebintu ebiwandiike bingi n'ebindi ebindi. Agho ni omuntu asobola okuja okuva mu iduuka lino yaja mu lire, aye naja mu byonabyona ebyo byonabyona n'abibitamu okutuuka ku nsonga yeene. Nga agho ni osobola okulingira Yeriko mu mukono omusaadha, Yerusalemu ke etereire emberi wo, era ku mukono omugoodha nga eri Gedi. Mazima natwala ekiseera kyange mwene, nayenda okubona okuva irala Musengwa bwe yatwala Musa eghaka, okuva ira wa Yoshua bwe yatandikira olugendo lwe okwolekera Yorudani, ni ghangulu ng'obona omwiga ogwo ogwa Yorudani ghangulu nga gukulukuta mu maiso gaife einhuma wa Yeriko. Era nkoba kino bukobe kuba ni eri nze kirina kye kitegeeza nti ife ni tutuuse era tuli mu kiseera ekyo, era fenafena twidhi n'obuweereza bwa muganda waffe Branham ekiseera kirala, ekitundu ekirala ekisooka kyatuuka enkomerero yakyo. Ekyo kiri nga bwe kiri, ezira muntu yenena asobola okukikyusa. Ekyo bwe kiri, ate otyo w'olina okisembeza. Aye ni ekyo yalabirira ebyo byonabyona. Emikuzi emeka kye mbakobeire ghano? Emyaka 15 nali nkola era nali mbuulira. Aye ni. Omwezi ogwokuna mu 1966, bwe naira okuva ku maziika ag'omulanzi, ekikolwa ekyasooka kye nakola ghano, nawaayo embaluwa yange ey'okulekulira. Abantu baaningirira. Ki ekimbaireku? Abaire ki? Aye Katonda mazima yakikulembera mu ngeri eyo nti nga tikasobola kairi kukolera n'ekibiina ky'amawanga amagaite, aye nga nina okukolera Musengwa nga ndi mwidhuvu. Era okuva era mu kiseera ekyo okweyongerayo paka kati, ekigambo kya Katonda, okulangirirwa okwa Baibuli, endhegeresa ey'amazima ey'abatume n'abalanzi yasitulibwa okutwalibwa mu mawanga gonagona ag'ensi. Era n'olwekyo okugaitibwa okw'obuntu kwateebwagho. Era butini abaikiriza bonabona mu bantu bonabona n'enimi basobola okusigala we bali wonawona, basobole okukungaana mu liina erya Musengwa, era baasobola okuwulira ekigambo n'ekirala ekya Katonda. Katonda yalabirira ebyo byonabyona by'okuweereza n'obusobozi obw'okuweereza ku mitimbagano mu mikutu gyonagyona egiriwo buti. Era bw'oba ni w'owulira engeri bameka bali kutwegaitaku, aye ni agho ni kwebaza bwebaze Musengwa olw'ekyo. Era waire nga titukasobola kuba na kukungaana ghano olw'amaghanga gonagona, aye oba nga tukaali tuli kulindira n'okukungaana kuno okw'ekanisa eno ey'eghaka, aye kabiri nkikoba, Katonda yalabirira ebyo byonabyona nti mu nnimi dhoonadhoona n'olwaleero dhiri kukyusibwa, okubuulira kuli kukyusibwa mu nnimi dhoonadhoona, mu Luzungu, Olufalansa, Olurussia n'ennimi dhoonadhoona. Enjiri eri kukyusibwa olwaleero era boonaboona olwaleero basobola okuwulira era baawulirisa, baaba kitundu mu ekyo Katonda kye yasuubiza eri ekiseera kino. Era mwenamwena mwidhi, baganda bange ni baanaze, ebiseera ebise einhuma katono, N'abawa eky'okubonaku mu Luka esula eyokubiri nga kiwa ku Simeoni eriyo ekyabiikulibwa n'Omwoyo Omutukuvu nti talibona kufa okutuusa ng'aboine oyo Omununuzi. Era ekiseera bwe kyatuukirira, yakulemberwa n'Omwoyo ng'aidha mu yeekaalu era yaasitula omwana Yesu mu mikono gye, yaakiwa enkabi era kaakoba, Musengwa, butiini leka omugheereza wo aje mu idembe, kuba amaiso gange gaboine obulokozi obwa Katonda. O iwe Musengwa, gwe wateekeka mu maiso g'abantu boonaboona, era abantu bo Isiraeli baganda ni baanaze. Mazima irala ndi kwolekera emyaka kyenda. Nakola buli kintu ekyali kisoboka ng'omuntu emisana n'obwire. Era singa wano leero nsobola okuwandiika engeri Musengwa bw'akulembeire era ni bw'alungaimya mu Baibuli yange, nawandiika ghansi emikuzi 15 Musengwa yayogera ninze butereevu, era omukuzi omulala kyali mu bulanzi. Nga 31 omwezi ogwekumi neibiri 1965 twali tukungaine walala mu lukungaano olw'omwaka omuyaka. Ezira muntu yenayena yategeera nti muganda waife Branham nti yayetebwa ewaka nga 24 omwezi ogw'e12. Era mu mazima irala kyaida obulanzi obw'amaani omuweereza ghange nti ntwaire eifumo lyange mu mikono gyo. Aye wano nawandiika emikuzi 15 gyonagyona, nagighandiika ghansi. Musengwa bwe yampa ebiragiro eby'obuntu, ti bale abandi boonaboona, ti obumanivulo obundi bwonabwona, aye yampa butereevu ebiragiro butereevu. Musengwa alabirira ekigambo kye era n'abantu be, era awa ekisa nti ife tusobole okuba ekitundu mu ekyo kyali kola akaseera kano. Aye nga einhuma agho nkikobye nti nja kuwa eky'okuboneraku ku bumanivu bubiri obw'emirundi ebiri, obwasooka obw'amaseire mbaire naakakikoba, era nti bano baganda baife mu nsi yonayona balina omukuzi omulala nga gumala bakitwale ku mutima nti ezira bulanzi bwa byawandiikibwa obulina okuvunulwa omuntu ku bubwe, nti ezira muntu yenayena alina obuyinza okukoba butini nze nja kubabiikulira ekitawandikiibwa. Kino tikibaawo eri ife kimala nti Katonda yabiikula ye tuli ekigambo kye ekitukuvu era eky'omuwendo, endagaano enkaire yonayona n'empyaka, mu mazima ag'obwakatonda. Yabiikula era yaakitwoleka. Buli kuvunula kwonakwo, buli kwinhonhola kwonakwo bulimba. Aye agho ni kuba ni tukyogereku eira obumalirivu obw'amaani okuva nga 19 omwezi ogw'omwenda 1976, mazima irala ezira muntu yenayena asobola kukifumintiriza. Engeri bwe kyali kyakwewuunia buli kiseera bwe kyalinga obumalirivu oti n'obwo bwe bwaligho. Era mwenamwena nga mwidhi ekintu kyali ni ky'amaani. Olw'omukaaga esaawa nga 17, Don Bablick yakoba nti muganda waife Frank, obuweereza bwo bwa nsi yonayona bulina okuba ke buwandiikibwa mu Baibuli. Obuweereza bwa muganda waife Branham mazima irala buli mu Baibuli. Lwaki obuweereza bwo tibuli mu Baibuli? Bulina okuba mu Baibuli. Namukomya okwogera era namukoba, sirika okwogera otyo, obuweereza bwange buba butya ke buwandiikibwa mu Baibuli. Awo ni neyongera okwogera naye nga buliidho. Awo ni mu nkyo olwa Sabiiti, kituufu kyaliwo, nali maze okwambala nga ntyame ku buliri bwange nga ningiriire ku idinisa. Nali ndi kwenda okutuuka okusitula Baibuli yange okugitwala kuba n'okwetegereza kwange okw'omunkyo. Aye bwe nali nakagema ku Baibuli, eiroboozi ery'amaani, omuweereza ghange nze ni nakutaagho nga Matayo 24 akaniri ka 45 okutuuka ku 47, okugaba emere mu kiseera kyayo. Nze ndi wa mazima tyategeera ekiwandikiibwa mu Matayo 24 akaniri ka 45 n'ebyo ebiririraku. Eri nze Matayo 24 buliidho kyali biseera bya nkomerero ebyo ebija okwidha, nga buli kintu kyayogerwaku ku ekyo. Era Musengwa ife mazima yakikoba. Aye okuviira irala olunaku olwo okweyongerayo, nategeera muganda waife Branham kye yakoba. Era mwenamwena mwidhukira nga eibiri omwezi ogwokuna, tereka emere, kuba endhala ey'amaani eri kwidha. Era muganda waife Smith atyama wano n'ife wano ku kituuti. Ye mwene ni bana basobola okwidhukira. Yatereka emere kamaala, kuba twali nga tutwaliibwa nti ghaligho akabendhe akaja okubaagho mu ighanga lyaife ak'endhala. Mu Berlin, tanka edha America ku luuyi olundi, oluuyi olundi tanka edh'Abarussia. Era nsobola okukoba njakola ekyokola ku Berlin. Era nga twenva tulowooza ekiri kwiririra, agho n'ekisenge kyazimbibwa, enhandha eitaka lyayawulwa. Titwategeera ngeri ebintu bijja kujja mu maiso. Era n'ebyandirire twatereka emere eno eya buliidho mu materekero. Awo ni waidha amazima nga 3 omwezi gwe12 nga muganda waife Branham bwe twali tutyaime aghalala, yaningirira era yankoba, muganda wange Frank, obeera oli kulowooza nti wali kwidha endhala eno ey'okulya emere ya buliidho, waatereka emere. Katonda alituma endhala ey'okuwulira ebigambo bye nga ekiwandikiibwa mu mulanzi Amosi. Era emere y'olina okutereka n'ekigambo ekyasuubizibwa eky'ekiseera kino, era kikuumibwa kubuulira okwaterekerwa mu ntambi. Era awo ni yayongeraku nti kuumirira ekiseera eky'okugaba emere kikaali okutuusa ng'ekiseera kituuse. Baganda bange ni baanaze, bino bye mbakoba mu liina lya Musengwa olwaleero. Tikiri eri muganda waife Branham, tikiri eri muganda waife Frank, aye kiri eri nti twikirize era tuwe ekitiisa ekisuubizo kya Katonda, nti yawa ekisuubizo nti alituma omulanzi ng'Eriya ng'olunaku olwo olukulu olw'entiisa olwa Musengwa lukaali kutuuka. Era kino kye yakola. Muganda waife Branham yali azira kyakukikolera, ni Katonda yali yamulonda. Zeena nzira kyakikolera, aye tuli kitundu eky'entegeka eyo ey'obwakatonda ey'obulokozi mu kiseera kino kye tulimu. Kino kiriba kya mazima irala nga bwe kyali eky'amazima ni Musa ni Yoswa, n'era butini bwe kiri. Baganda bange ni baanaze, nga tukali kutwala kisuubizo kyona kyona n'ekyo kyona kyona Katonda kyeyasuubiza ku lwaife, tulina nga bwe kyali n'abantu ba Isiraeli, feena ni tulina bonabona abaava e Misiri, aye mu myaka egyo 40 abaazaalibwa eyo baati bakomolwangaku, era butiini bonabona baali balina okukeketebwa. Entegeka ey'obwakatonda kabiri yali erina okwizibwawo. Katonda ayenda nti fena fena tufune obumanirivu obw'okwizibwa obuyaka bwaife munda mwaife, nti omwoyo wa Katonda mazima irala asobole okukola mwife. Mbaire ndowooza ku mbaluwa eri Abefeso essuula 6 dondona. Paulo omulala oyo akoba mu ssuula esooka akanika 13. Nti mwate era mu Kurisito oyo niimwe mwena abawulira ekibono eky'amazima eky'Amawulire Amalungi ag'okulokolebwa kwaimwe. Mwatebwaku akamanhiso. Mu sula eyokuna akanhiriri ka 3 mutaniize Mwoyo Mutukuvu. Agho ni akoba ki kabiri? Mwetoleku omuntu ole omukaire, mwizibwe obuyaaka munda mu mwoyo gwaimwe. Baganda bange ni baninaze, titwafuna bufune ekigambo, aye nti twafuna ekisa, nti munda mwife buli kintu kyakyusibwa, buli kintu kyaizibwa obuyaaka, nti Musengwa Katonda asobola okuba nga yesiimisa n'ife. Mu mazima, tusembereire irala eri okwira okwa Musengwa, nti ezira kabiri muntu akaasobola kutambula ku bubwe mwene, ng'ali n'endhegeresa ye mwene. Aye mazima irala nti boonaboona babe mu kwisania ni Katonda n'ekigambo kye, era n'okutwalira ghalala eri baweereza bonabona abaweereza baganda ife abaweereza bonabona bali n'okukitwala ku mutima. Kyembaye nakasoma okuviira ddala mu mbaluwa ey'okubiri ya Petero essuula esooka akaniiko abiri. Wano ni kiwandiikibwa Akaniiko abiri ekikulu mu byonabyona mumanhe nga ghazira asobola kuvuunula bya balanzi. Tikisoboka, tikibangagho. Ekigambo kya Katonda ekitukuvu kija kutuukirira nga bwekiwandikiibwa. Era mazima era nebaza nti kiwandikiibwa mu bulambulukufu, ezira azira asobola kuvuunula bya balanzi. Ti, ti bulanzi muganda ife ono oba ole bwaghaire, aye ezira bulanzi obw'ebyaghandiikibwa. Era agho ni kati kyeyongera, tusobola okweyongerayo mu ekyo ekiwandikiibwa wano. Akani kabiri endala. Kuba ghazira mulanzi yalangaku ku bubwe yenka, abalanzi baayogeranga ebiva ye Katonda, nga Mwoyo Mutukuvu n'aboogeza. Era baganda ni banaze, eri kino twebaza nti titulina kwekebedha kabi kintu kyonakyona wano okweyongerayo, buli kintu kiri kikumi ku kikumi eky'amazima. Aye ni ekiri eri ekirabo eky'obulanzi. Awo ni muganda Branham akoba babiri oba basatu balina okwekebedha basobole okuwa okusiima ekyo oba nga obulanzi mazima irala buva eri Katonda. Mazima irala kigumu yendi okwidha mu myaka 40 katono mutatya muganda ffe Schmidt mazima irala ali nikyakoba, aye twebaza eri Katonda, mazima irala twebaza nti ye yatwamba era atairewo ekisa nga ekigambo eky'obulanzi ekanisa yazimbibwa kikumi ku kikumi, yazimbibwa wansi w'omusingi ogw'abalanzi n'abatume, era mu mazima irala twafuna obumanivu bwa byombi, era nkikoba n'obulimi kamaala kinsoniibwe, era n'oluuyi olundi ifeeni. Twakifuna mu bumaniivu n'obulumi nti olw'okutambula okw'amaani okw'Omwoyo wa Katonda, okwenda okw'omuntu kwayingiramu era ebintu byayogerwa ebitaali bya mazima mu maiso ga Katonda. Era mpa eby'okuboneraku bibiri byonka okubalaga nti oluvainhuma lwa 1979 amainhama amayaaka gaali ganokolebwa. Mu bulanzi bulala kyayogerwa nti omuweereza wange ntera ta muganda ife Kraus ni mwana ife Ruth eri obuweereza. Aye nze nali nziraku kirowoozo kyonakyona eri nze. Kityo yogera mu nsonga kyali kityo. Nali nziraku nsonga yonayona. Nga singa nali n'emikono 10 yonayona nandigitaire mu muliro. Omutuuke akoba nti atyo bw'ayogera Musengwa, nti kiri kityo, atyo bw'ayogera Musengwa. Kituufu. Awo ni waidha ekiseera bwe kitaali kabi kiti kye nandikoze nga wazirawo kirabo kya kutwalibwa. Aye Kirausi ni Rusi ke bali kwidha emberi n'abataaku omukono gwange, n'abawaayo mu mikono gya Katonda. Kituufu. Aye waira mu nkyo olw'omukaaga saawa 4 nga ndi ghano mu yafisi yange, wano ke ndi mu ofiisi, nali ntyaime ku ntebe yange nga w'owulira eiroboozi lyange mu iroboozi eriragirwa omuweereza ghange, weekebeedhe ekitabo ky'Ebikolwa by'Abatume, oba nga wabangaghooku omusaadha aghalala ni mukazi we bwe yagaitibwa mu buweereza. Tisobola kubakobera. Natabulwa naagwa bwa ghansi, naaba ke ntabwirwa. Eiroboozi lyali ke lya maani, lyabita mu magumba gange n'obusomi bwange bwonabwona. Nali nkola ki? Okwekebeedha n'okusoma ekitabo ky'Ebikolwa by'Abatume. Era nali ndi n'okwagaana nti ni badikoni nga bazira bakazi baibwe baali bateebwa bagaitibwa mu buweereza era baayetebwa. Era mazima nayeta nakobera bano abaawa eby'obulanzi nti obulanzi buno tibwali bwa Katonda. Era olwo n'olwali olunaku emagombe ebyali emagombe byalekulwa. Era nga nsobola okukitegeera bulungi nti Musengwa ife yakoba nti endhigi edh'emagombe tidhiriwangula. Aye ekyaligho okuviira mu kaseera ako keene okweyongerayo, omuntu tasobola kikobera muntu wundi yenayena. Aye Katonda yakiikiriza kibeegho, era twasobola okutandika amainama amayaaka. Ekiseera kino, mu kiseera kino twali tulina okubitamu ekyo, aye ndina okwogera kino n'obulumi nga tuli kumaliriza. Ndi kwenda mwenamwena mutegeere mu nsi yonayona nti ekiseera kituuse awazira kintu kyonakyona ekisobola kabiri okwogerwa era n'okukolebwa kabiri. Aye nga Musengwa Katonda nga n'alina ky'okwogera yenka, nti ye asobole okukola ye mwene kye yasuubiza eri ekiseera kino. Omukuzi ogundi katono nti bonabona abaawulira ku 1979 baabuuza kyekyaliwo. Fenafena bangi kwife twategeera, aye mazima buli kintu kyaja okuswika ensalo. Awooni twazuukuka obulanzi bwe bwaidha. Mwana ife Liderman, idha mu mangu emberi, leka bakusabire, leka omuweereza ghange akusabire. Twayemba olwembo, twayemba olwembo lwairira agho mu lwembo lulala olwo. Awo ni muganda ife Liderman kaidha, muganda wange Frank, omukazi ghange. Olwaleero ali mu kibuga Munich. Mu kiseera kino kyene zeena kyali kiri kirambulukufu ye fenafena ninze nti waliwo ekintu ekitali kirongoofu wano. Ebintu byali byogerwa nga nti kityo bwekikyogera Musengwa, nga byogera bityo ebyali bizira kye binaakola ku Katonda, aye nga birina birowoozo bya muntu oyo ayali aweereibwa omukisa mungi ni Katonda, ekyo nga kikali kubaawo. Aye mu mazima Musengwa Katonda yaigula amaiso gange, yaagafukaku amafuta n'amatu gaife, kaatuwa ekisa okuta entegeka mu buli kintu. Era n'olwekyo ndi n'okobera baganda bange abawaayo okuvunula okundi era n'abawa eky'okubonaku ku muganda waffe Branham. Leka mbakobere mu kwenda. Muganda waffe Branham nakiwandiika mu mbalo mazima irala ku emikuzi 1500 kayogera atyo waakoba Musengwa. Era buli kiseera kyalinga kityo nti atyo waakoba Musengwa. Buliidho yabonanga mu kwolekebwa ekyo nga kikaali kubaawo. Era nkikoba ni buti, era nakiwandiika mu mbaluwa nti Musengwa waife yali byombi mulanzi era nga muweereza. Ni muganda waffe Branham yali byombi nga mulanzi era nga muweereza. Nga ng'omulanzi yabonanga mu kwolekebwa ebyo Katonda bye yamulaganga, ng'omuweereza yakolanga ebyo bye yabona mu kwolekebwa. Obuweereza n'obulala obwali bwiramu mu biseera byaife. Agho ni bwe kiidha ku bigambo ebindi, agho ni muganda waffe Branham akoba, bw'ayogera ku bumanhiso omusanvu. Nasoma ekitabo kya Uriah Smith, nasoma ekitabo kya Musawo Lankin, nasoma amateeka ga muganda ga Musawo Scofield. Agho ni akoba nti mu 1977 ejja kuba omwaka ogwataano ogw'okudhaguza ogwa Jubili. Agho ni kyali kimubikirwa. Agho yali ani wakisomye mu kitabo. Agho bonabona baali bali ku ekyo nti mu 1977, 1977 kituufu. Ole ni ana kukireka buleke erife. Ti nsonga ntono erife eri nti amazima, obubaka obw'amazima obulongoofu obw'obwa Katonda buli kulangirirwa. Ekitundu eky'obubuulizi, ekitundu eky'okwegeresa, n'ekitundu eky'obulanzi kiteebwamu nti buli kintu kiteebwe mu ntegeka ya Baibuli okuba ow'amazima. Tyenda ebyo Uriah Smith byakoba nga owundi yakiwulira. Awo ni kawandiika yayogera ku kwolekebwa essuula esooka nti Yokaana bwe yakyusibwa mu lunaku lwa Musengwa, nti olwo n'olwali olwa Sabiiti, olunaku lwa Musengwa n'olwali olwa Sabiiti, nga mazima irala ky'enkomerero kya bulimba. Olunaku lwa Musengwa lwasuubizibwa nti Katonda alituma omulanzi ng'olunaku olwo olukulu olw'entiisa olwa Musengwa lume lutuuke. Mazima tiryali Sabiiti. N'olwekyo baganda ni banaze, tuli twakulemberwa ni Katonda mu ngeri eyo okwikiriza byonka ebyawandiikibwa ebitukuvu kye bikoba. Era nga bwe tusomye nti ezira bulanzi bwa byawandiikibwa oba obw'okuvunulwa omuntu ku bubwe yenka. Era nga muganda Baumgardner bw'akobye, asomye mu Timoseewo ekyokubiri essuula eyokuna awo ni akani ak'eikumi n'omusanvu nti Paulo mu kiseera ekyo yali atwaliibwa nti okubita mu buweereza bwe. Musengwa bw'amughaire, okumaliriza kulikolebwa. Ife ni tunaakoba ki? Oluvainhuma lw'emyaka 2000 edhibise, eriyo omulanzi ali kwidha owundi? Eriyo obuweereza obundi obuli kwidha? Oba buti ekiseera n'ekyo nga buli kintu kiri kumalirizibwa, era nti Musengwa aja kumaliriza omulimo gwe eri abo ababe abaanunulwa. Mu bantu abo ababe abangi ng'abagha okulongoosa kwonakwona okwidhuvu, ng'abagha okuyuwa okw'amafuta okw'Omwoyo Omutukuvu ag'amaani, nga maidha amatoigo n'amasambi gaja kugwa mu kiseera n'ekirala, era amaani ga Katonda gaalagibwa. Ng'okutwalibwa mu igulu kukaali kutuuka, okutwalibwa mu kitiisa. Katonda waife yalabirira ebintu byonabyona, era ni ku ekyo nti tusobola okuba n'okuweereza kuno olwaleero, era n'okuweereza butereevu kusobola okukolebwa. Era okusaba kwange kuli nti ezira muntu yenena ansaba ekyo ekiri kwogera olwaleero wano. Ezira mbaluwa ku kino, kuba tijja kukiiramu. Kyayogerwa bweyogerwe, imwe mutegeere. Emyaka 40 agabise kiseera kya ndhawulo, era kituuse ku nkomerero yakyo, era mwenamwena mwidhi omwaka guno tyategekakuku waire lugendo lulala, tyandikikoze mu ngeri yonayona. Katonda yategeera buli kintu mu bwidhuvu. Nsobola okubakoba Musengwa? Kenkoba Musengwa nti bwe tiinireka muweereza wo aveewo mu miraala, kuba amaiso gange gaboine okutuukirira okw'ekyo kye watuma omulanzi wo, obubaka obulikulembera okwidha kwo okwokubiri, era bumaze okukulembera. N'olwekyo nga muganda waffe Branham bwe yakikoba, mu nsi yonayona, nga buli kubuutikira ensi yonayona, mazima kiba kimaze okukulembera. Baganda baffe bonabona mukitwale ku mutima, era nga mu buli ekyo kyonka kyemusobola okubuulira okuva mu Baibuli, era ekintu kyonakyona ekindi mukirekere Katonda mwene. Mwidhukire emere n'endala eyo ey'okugaba Musengwa Katonda gye yatugha olw'ekisa kye. Musengwa awe enkabi mwenamwena mu bantu bonabona n'enimi n'amaghanga, abe n'imwe mwenamwena. Aja kukireeta kibeewo mu ngeri ey'endhawulo ey'ekyewuunhio. Mutatya omwembi, mazima irala akyembye. Nze ni tiidhi na ngeri, aye iwe ogiidhi. Mu kwemba ni mu lunhiliro olwokubiri kayemba, zeena ni tiidhi na kiseera, aye iwe okiidhi. Entegeka yo mazima yaghwa ira. Kituufu? Leka ni tweweeyo eri ekiseera kino. Kino ekisuubizo kya Musengwa, nja kuba n'imwe enaku dhonadhona n'okutuusa enkomerero y'ensi. Muweebwe enkabi n'emikisa egy'oyo Katonda omuyinza ebintu byonabyona, mu liina lya Yesu eitukuvu. Amiina. Mwenamwena musobola okwemerera waigulu mu kusaba. Muganda waffe Schmidt tali ghano, tumusaba buti naide n'okwebaza Musengwa. Herr im Himmel, Musengwa waife mu igulu, gibt es keinen awazira iwe ezira muntu wundi yenayena. Außer zu dir kann keiner kommen Awazira iwe und Segen empfangen. Deswegen ezira muntu asobola okwidha okufuna omukisa. Butini twidha yeibwe mu kiseera kino, era tukusaba Musengwa was wir gehört nti ekyo ni kye tuwuliire aus deinem Wort. Okuva mu kigambo kyo, ekigambo kyo tikijja kughaagho. Buli kintu ekindi kijja kuwaagho, aye ekigambo kyo kisigalagho ebyanda n'ebyanda. Era ifeni be yawa ekisa Musengwa, bwe tuba nga tuli tugumire mu kigambo kyo, tujja kwemerera mu maiso ag'entebe yo. Kwebaza Musengwa olwa buli kintu, ebigambo olw'endegeresa gyetufunye emyaka kamaala gituli einhuma, era butini mu kiseera kino nti twafuna emere yo iwe gye waterekaani Musengwa mu igulu etuweerwa kati. Mazima irala w'enkabi y'emere eno ghagati ghaife. Tuwa enkabi mu buntu era ni bonabona abali ghalala nayo twizemu amaani. Nkusaba olw'eriina lyo eitukuvu, baganda ife bonabona ni baana ife bonabona, abakulu n'abato, abakulu n'abatono, abato n'abakaire, bawe ekisa. Tusabuulira busa, aye ti tukwikize ekitiisa n'okusaaka, nti tukole nga okusaaka kw'eriina lyo. Amina.